Voici que je te présente le bras desséché de mon âme. En ton nom, ô puissant, rends-le saint comme autrefois, lorsque dans le jardin de délices je cueillais le fruit de vie. Liée, paralysée, courbée, comme la femme qui souffrait, mon âme malheureuse reste impuissante à se redresser. Elle fixe la terre sous le poids du péché, à cause des durs liens de Satan, de peur qu'elle ne reçoive ton salut céleste. Penche-toi vers moi, seul miséricordieux, pour me relever, humble arbre pensant qui suis tombé, et me faire refleurir, moi qui suis desséché, en beauté et splendeur, selon les paroles divines du saint prophète. Comme l'aveugle-né, privé de la lumière, je n'ai pas le sens de la vue, grâce auquel, considérant ta face, je te prierai, ô puissant, très compatissant. Toi seul protecteur, veuille jeter un regard issu de la sollicitude de ton indicible amour sur moi, ton vase vivant et parlant, et de rien tu créeras en moi la lumière même. À la manière de la femme infortunée qui souffrait atrocement d'un mal depuis 12 ans, je me suis submergé par les fleuves de sang de mes péchés. Regarde-moi des hauteurs, toi qui es revêtu d'une lumière inaccessible, où il n'y a pas de frange de manteau tissée à la main, mais un déploiement de prodige qui agit partout. Ce n'est point par l'onction du parfum que moi, digne de châtiment, avec la pécheresse, je m'approche de la plante de tes pieds vivifiants, et que je t'offre les larmes de mes yeux avec la chevelure. Mais c'est une foi immaculée que je t'offre en élevant mes bras dans une confession véritable avec la salutation de mon âme. Les lèvres fermées, je baise la terre. C'est en mêlant mon gémissement aux sources de mes larmes que j'implore la guérison de mon âme. La structure de mon âme a été ruinée par le péché, disloquée par la mollesse et déséquilibrée dans sa marche chancelante en ne s'appuyant que sur un pied. Ô toi, qui seul est capable de sauver, veuille raffermir aussitôt de nouveau en moi la faculté raisonnable d'une bonne conduite qui allège le poids de l'édifice de mon corps et me mène vers l'arbre du fruit qui donne la vie, alors que le malin veut l'entraver et l'empêcher. Le souffle de l'accusateur a rendu muet, en la fermant hermétiquement, ma langue, instrument de glorification que tu as placé en mon corps créé par toi. Veuille par l'action de ton esprit, en ta grande miséricorde, m'accorder d'une façon merveilleuse, comme tu l'as fait pour le miraculé de l'Évangile, un langage infaillible, ô toi, qui es la parole vivante. Je suis étendu par mes crimes sur le grabat des misères, dans le lit des péchés, cadavre vivant et, bien que parlant, mort. En exprimant ta compassion envers ma détresse, avec des sanglots et des cris déchirants, ô bienfaisant Fils de Dieu, par la rosée de tes yeux bénis, veuille à nouveau me rendre à la vie, comme tu l'as fait pour ton ami en le ressuscitant de la mort insensible. Moi qui suis à juste titre dans l'amertume et dans une grande perplexité, plongé que je suis dans la fosse de mes péchés, tends-moi la main, ô soleil sans obscurité, Fils du Très-Haut, fais-moi remonter à la lumière de tes clartés. Avec la veuve de Naïm, mère du fils unique, qui se lamentait en une détresse à fendre l'âme, agitant ses doigts, se frappant la poitrine, faisant couler ses larmes, le visage ravagé de tristesse par la souffrance. Moi aussi, je te supplie, en un ultime soupir, donne-moi, à moi qui suis réduit au désespoir, le réconfort consolant de ta parole miséricordieuse, en me disant à moi aussi, ô toi qui es loué et bon, créateur du monde, ne pleure pas, ô pitoyable, digne de beaucoup de compassion. Ainsi, avec le jeune ressuscité pour la consolation de sa mère éplorée, de toi je recevrai mon âme si coupable comme la sienne à nouveau renouvelée. Avec les démoniaques devenus comme des bêtes, tourmentés par les diables et se meurtrissant avec des pierres, oppressés, pitoyables, horribles à voir avec leurs cheveux en broussailles, avec leurs visages sauvages de frénétiques, devenus l'objet de ta miséricorde, ô Sauveur de tous, comme eux j'irai à ta rencontre. Chasse et rejette les légions des méchants corrupteurs loin de mon tabernacle qui t'appartient, afin que ton bon esprit vienne s'y reposer à nouveau. Veuille, après avoir rempli mon corps d'un souffle pur, après avoir couvert mes membres, m'assagir, moi qui ai perdu la raison, moi le plus malheureux des hommes. Avec les âmes captives, enfermées dans les enfers, proscrites, je reste emprisonné, en péril. Veuille donc, après avoir fait poindre le rayon de miséricorde de ta gloire, ô toi, qui es ma lumière dans l'angoisse, me délivrer en m'arrachant au nœud du destructeur. À cause de l'abomination de mes péchés qui sournoisement, par des chemins invisibles détournés, m'ont envahi de tous côtés, mon âme, comme atteinte d'hydropisie, est en détresse. Les tumeurs envenimées, cachées au regard, causées par le malin, veuille par ta puissance absolue les guérir
en ta miséricorde, ô Fils de Dieu. Toutes les formes et espèces de maladies diverses qui donnent la mort par leurs fruits particuliers de perdition, par leurs rejetons à la racine perverse qui s'établissent dans le champ inique de mon corps, extirpe-les de ta main toute puissante. Toi qui, toujours la main à la charrue, cultives aussi la terre des âmes pour la fructification de ta parole de vie. Et parce que la plaie de mes fautes a dépassé toute comparaison, telle la gangrène qui envahit tout, communiquant par son expansion la maladie à tous les membres, il n'y a pas, comme pour Israël, assez d'onguents à appliquer, tant les ulcères sont nombreux. Depuis la plante de mes pieds jusqu'au sommet de la tête, il n'y a rien de sain, mais tout est incurable. Mais toi, ô miséricordieux, bienfaiteur, béni et longanime, roi immortel, écoute les supplications pitoyables de mon cœur en péril, moi qui t'invoque, ô Seigneur, dans ma détresse. Amen.